bajang. Kén orang ala, nak ala. Tungguin. Hai, sayang. Apa ya? Tuh, celeng. Aduh, aduh. Saut-saut tuh kan pisan cangé. Song, song géngrong. Apa nak nengah-nengah dong kembang maksudné? Ya. Cang mara bangun, sing ngitungang gaé napi ya. Cang HP-né cuma lima. Tung, tung. Morning, sayang. Tung, tung. Have a good day, sayang. Aduh, dikata kénten nah, ampun, sing nyenang orang demené. Apa bén jani-jani? Maan payas. Tumbén-tumbénan, méah désa kai. Jak uling mara, masang cilak-cilak ini, masang alis-alis. Ampun jak elang-elang, kén sekan gongé besik. Jak héran ada rai bener. Jak uli menék kentun, uli bedak kan menék. Jak elang-elang ada rai. Tidak ada lain dan tidak ada bukan. Ngajak pasokan nih. Ajak pasokan dua, aé kan kamu ya. Lan. Apa orang biang? Yén kangen. Oh. Yén maaf ya, tuh celeng. Jeng. Oh, ini kéné, kéné, ini sajan, sajan, ini pasokannya ada. Tuh. Tuh. Aja, kalau bilangnya, di sisi malamnya, coba di belakang. Ada rai, ada rai. Jangan nomor WA ya. Ada rai, ada rai. Ya, selfie ya. Sing ngerampang. Pinter ya, modal kan? Aduh. Tapi mana ada orang nih? Wah, kesetiaannya. Kan iki, kénten ampun demenan. Yén kéwehé mangkin nggih. Ika kan ampun demen-demenan. Kéwehé mangkin. Tiang dini dadi panyeroan di jagat Déwa. Aduh, Déwa Ratu ngiring Dwagung Riang. Kenyem sajan. Bén misi paek. Aduh. Éngkén ja. Paya di abengé. Lén kéweh malih. Bén misi paek. Aduh. Oh, babané baca kéné. Sebilang waé né, ada nangkang peti bangsit naukin désa rai. Ada rai. Banyampat. Ada rai. Banyakan. Ada rai. Babutbut sipah yangé. Aduh. Jangan babutbut sipah ada rai. Kéné suba. Béné, pang nawang ida dané. Ibi, tiang oréné meli poh né kepayangan. Bangun upah 15 tali, upah pipis 15 tali, poh aji 16. Urung yén tiang bén siu. Duh. Yén kéné-kéné téhan sesai. Cang adénang pemegedi uling dini. Ija malih kéné demen. Aduh. Gageng iyeng ya iki. Iki sebang atuh dong. Lah, lah. Dong jepongnya kena mempek kan kecelekan belah. Aduh, men, aduh, aduh. Dong ya biasa, lo ido ke. Pantes né ido ané ngemang contoh. Nadi ido ané kekene. Yang aku enten, dan orang napi to. Setia itu. Rai! Wah! Gelah nang lakar medal jani, Rai. Medal, ya? Maseger ida to, Rai. Sampun. Ten ja kénten, Ratu. Kan yén ten tawang, ten bisa magending. Melajah magending, yén ampun ten tawang sih, jeg kanggoang pabawakin nggih. Kadén taler ban pabawakin nggih, Rai. Rai. Mai, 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 mai. Itu. Mas sancang ngepokin nyi. Uli nu parak ajak nyi dén mardung. Aku kado tuh, Rai. Uyan patuh, enak, Rai, yo. Maybe. Aduh, ngikal cangé masih ajak nyi. Rai. Wow. Ada memang ada yang demen ini, Rai. Ini bukan demen tuh. Kalau lihat ini, kalau lihat. Oh, Rai. Nah, ingat saya, Rai. Nah, ajak yang ngikal cangé, Rai. Pas ngikal cangé, Rai. Rai. Lo engkén kéto ya tatapané, Rai. Coba jadi tatap. Tatap di situ. Tapi nguntul. Bae sing ngangket kéné sinu, kakéné jua. Coba ada kakéné. Kaki bangké. Ayo, ayo, kapan? Iya, kaki bangké nengil. Aduh. Pasukané, Rai, pasukané. Wéh, wéh, pang tawang, atuh, wéh. Usah nak angel san wantel, kan? Mau jadi yang pesu aja, Rai, ya. Jadi yang pesu aja. Oh, nanti anak muda-muda pesu, ah. Coba buduh. Rai. Oh. Ajumin né gelah, Rai. Masih ngajumin jelema kékéné. Nyai kita tahu nang. Ané teh jogég jangé. Mapayas, uli jam 1.30 yang mapayas, Rai. Rencana jam 4 baru mapayas, cek ketua pemuda itu tonan. Kemarin kalau tidur ya kan paman istirahat di bis, so apa ada tuh, so nyetel ya. Oh, cok teko ketua pemuda, yang mau kotek. Cek kotek. Mau masak kotek di batis. Bung yang mau kotek. Nah, ini kan kotek aduh. Ada sejak kontras, enten. Donat keto, Rai, cacat gitu. Naé aja men gelah, Rai, aja men. Ya. Sah biasané kando né. Aé, aduh, kéné. Wéh, makasih tiban ajak cang nyai. Melang iwasan ben iwasan sing, sing menang kan iwasan iwasan tiban ajak nyi. Sok, sok, pasti matimpal. Timpal, matimpal. Tuh, toleh aja. Kéné, aduh, Ratu. Panak putri né kéné pakaian sompan sampring. Ih, Ratu, usongan songang mesongan. Bagaimana? Mbak. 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 Penékang aja tiang ini. Oh, satu bentuk penékang, penékang lah kok ngajih idané kayang ni, Rai. Kok ngajung gelang orang cara dedari. Awak aja nih ulung-ulung. Men kuda kal penékang tuh? Bukan ini kuda ngajih idané. Man, 500 sali ulah. Matus sali? Nggih. 500 dalam caranya. Makanya penékang. Nah, penékang kayang ni tadi. 200. Penékang tuh. Nggih, penékang ben 200 termasuk. Oh, nggih, nggih. Ah. Tukar posisi, Rai. Rai. Ya, tuh. Kenyang san, Rai. Nyonyo terus menurun. Nah, mau pakaian gén, pelih. Rai, kedingahan jadi gelah. Eh. Harus milih. Belum, kita tahu. Udah, bos, lengkap, lengkap. Nggih, nggih, mabaos lah, kalau mabaos, ya. Tiang repulan ngandika. Inggih, inggih, napi itu mabaos, ah? Désak Rai rungu jani. Nggih, titiang sampun siaga miragiang itu. Sukanira. Né kalintang. Lédang, mangda cokor I Ratu kadi mangkin, napi sané malu? Kahebatan Ibu Agung. Sayangang, mangda cokor I Ratu, tekén ipun mangda cokor I Ratu. Masemeton sareng Roro. Palungguh Cokor I Ratu, masemeton sareng kalih. Mbok Déwi, sato sayang ring manira. Ih, Déwa Ratu, ragan Palungguh Cokor I Déwa. Sato kalintang sayang tekéning Palungguh Cokor I Déwa. Benar saja, Rai, benar saja. Kéwala, ada jani makada yang sebat, Rai. Napi kasebat natuan? Mbok gelahé, sabilang ajak ka puri, bin gelem. Ajak luas ngubat sing Madé Windu Sara. Madé Windu Sara. Bin seger. Kéto gén terus, Rai. Men napi nika makada nu? Bin nak gelem-gelem, Rai, kéto gén, Rai. Durung puput bebaosan. Ibu Sari. Nah, nyetel, Bu. Sadar ngajak lengah. Nyam dah, Beb. Hei. Ayo. Ya. Ni bukan gelah paling satu. Oh, Ibu, lek muni cang jelek-jelek, bukan gelah. Tenang ya, Bu, tenang. Nah, kayak biasa, kayak mulai. Tunas saya ngajak dia turun. Bantu, bantu, jangan kuatan jalan pelengah Cokor I Ratu niki. Nani? Yang Ibu. Suud kodok rada kudu, bedingehang raos Ibu. Inggih, inggih, Ibu. Becikang tu, becikang tu, nirengang. Narangan ning nganga, Rai, nah. Nggih, siap tu. Sadané dadi bajang. Selakan lajang awak. Swadananing dadi anak anom kadi mangkin patut selagan punika nglajahang angga. Bajang harus nglajahang itu, Rai. Nggih, patut nika. Dasarin bat sastra aji. Oh, sané kangin lajah nika wantah nénten wénten sios, wantah sastra né punika. Pangkaucap istri luwih mautami. Raos teng ngucap Ratu anak kedua luwih. Pang dadi anak buah kita, Rai. Pang sing dadi anak luwih kita, Rai. Patut pisan itu tu. Nggih, nggih, Ibu. Ah, kéto cening, ah, kéto. Nanging sesanané anaké dadi bajang, pangkaucap leluwih, pang sing nganginang mau. Selagang nyak I Déwa mlajahang awak. Inggih.